Pagsarmingan. Natural laeng ti panagbitot, no ti puso kan panunot, kat maandingay iti sapuyot ni sulisog. Ngam no ti tao nga agbidot wano agbasulman, at dalat ta siled ti panagbabawi iti kaungkan na. Aturan na dagiti bidot na, kat sapulan na tinalintag adana. Babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na, kat rumusing tinamnama iti kaungkan na. Pagsarmingan. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Dupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Ay na, nakaayayat ti bunga dagiti mula tayo, anak ko. Un nga rod, nanang. Nagpipintas ti mula tayo amin dito si Sitio Hebron. Naimbaglakit din, kanayat lata ni Sir Abel amang tultulong kada tayo. Awanin ti makita kakaskin ni Sir Abel, nanang. Uray saan tayo makabaybayad iti nagado nga utang tayo kankwana. Ketulungan na tayo lata amang rugi. Naku namon, anak ko. Kun itultulok na latang agtrabaho ak ididakkel abalay dang agkabsat, tapno at dalata ti pangalaan ta iti para iti inaldaw ta. Kaya't kula una ti mapanagtrabaho ijay syudad. Da kayo mo ti pampanunutek. Di yumat kayat ti sumurot kanya kijay. Ay na, kayat kun ti agnaad dito'y anak ko. Jak mapanawan ang da iti adiso. Napadasa kun ti napanagnaad ijay syudad. Kasla nagkapsutak mo't iti panagriknak no adda aklaang ijay. May mayat dito'y, taado ti mabalin ko nga aramiden. Ala, di kay agda nagnanang. Tasaan kayo mo't apanawan dito'y. Mayat mo't tibiyag tayo dito'y. Tasaan tayo mo't ka agkurkura. Nana Sumati, nagpipindas mo tang dagiti bunga ti mulayo? Wan nga rod, sir. Makapaayat akit kitaan. Agi amanak iti intadyo a pinagpuunan mi anagmula. Nagsaya at kayo launay kada kami. Inwaras yu lang arudan tinaglawa adagayo kada kami, anagbalin at trabahador day di amayo. Tultulungan da kami pa'y, tapno makamula kami iti pagbiag me. Gapo, tawon serbiti daga noon mo ti maimula. Sayang lang no sanya pa kay ranudan. Isungarod ang nagdakkel ti yaman mi kada kayo, sir. Nagadon tinaitultulong yu kada kami. Dua kami ilang magkagkabsat. An-anuan mi tinakalawlawa daga tinawid mi kadagiti dadakkel mi kat aglaplapusanan kami mutten. Sir Abel. Naragragsak mo't lang ti biyag no makita mi kiniading ko dagiti tattaw iti aglawlaw mi. Asa na marigrigatan iti biyag, baban iti panagsalukag da. Naimbag nga ron, tasaanan nga imimbay dagiti tagaruar dito'y. Kanayon idi nga umayda, agibus da pa'y iti dingwan at tarakan eh. Nakapanunot damot siguron, asa na rumbang dagiti raramidin da. Sapay kuma, takas ta nga agpaiso, sir. Sana nasaya ti kasjay. Tagikuan da dagiti nagbampanugan, ken nagrigrigatan dagiti padada tao. Pinasyar ko amin dagiti sigod at trabahador tayo, manong. Kat mayat matamin ti kasasaad da. Mayat no kasta, Asher. Malagsakan para katakwada. Tamudang ilalaan dagiti na ipaay katakwada. Saan da nga rod unay na marigatan iti panagmula da. Ta nagpaaramid ka pa iti irigasyon apag naan ti danom. Tapno saan da marigatan niya agsibog. Kan agpadanom ka dagiti mula da. Sapay ko matagtultuloy da ito'y. Tapno agtultuloy mo tinasaya at pagbanagan ti tunggal maysa. Ay na, grabe mo tipig sa tibagyo na. Kasano tayo pa'y itan? Un nga rod, nanang. Nadadaol ang tibunga dagiti mula tayo. Kasanon ti pagbiagan tayo no kastoy laan.
Kakaasi tayo ang nagmulmula. Ngam itatagapit tayo. Isumot ti panakadadaal dagiti mula tayo. Nanang, Kakaasi tayo umat nga aggamgam mulo iti daga. Taday talaang ti ammo tayo apagbiyagan. sana bali nanang. Ammo ka makabangon tayong tumot laeng. Kalpasan dahi tinapid sa bagyo adimteng kada tayo. Ay awanan dagiti mula tayo anak ko. Nadapasdan, nadadaal da aminen. Un nga rod nanang, nagsayang at talaga. Lukaano pa yung mga rugi tayon nga gapit. Isumot ti pan nakadadaal da. Nagsayang ti bambannog tayo amin. Saan lang ada tayo tinadadaalan nanang. Amin tayo ang nagmula ditoy kat awan tinagmamaayan dagiti mula tayo. Anyan ti kastoyan na pasamak. Awan serserbi dagiti nagbannugan tayo. Sayang at talaga. Manong, kasi matagiti nagmula ita. Tanadadailan da amin. Ay, huwan nga rod. Ngam kasta talaga. Sangwan tayo tanyaman na bagyo adumtang iti biyag tayo. Takasta mo ta talaga ti biyag. Sana maliklikan dagiti dilubyo adumdumtang iti biyag ti tunggal tao. Isoasa na rin ba nga mapukawan dahi tinamnama? Manong Abel, Kumusta nga roden dagiti nagmula? kasjay, nalpay ta baga da. Taawanan dinamnamaan ta kumapagbiyagan da. Mawatak tirik nada. Ala, umay ka. Tagatang tayo ti masapsapol dagiti nadadailan iti mulmula. Ha? Kasi mo dagiti jay. Sigurado asandan nga amo teramiden da ita. Awan serbi dagiti nagaduan nagregrigatan mi Sir Abel. At dinadaalangan namin pinsan tinapig sa bagyo. Saan kayo kumamapukawan iti namnama? May salaang bagyo day jay, alimabas iti biyag tayo. Panunutan tayo, asaan lang maysa, dua, wenno talo, ti bagyo adumtang iti biyag tayo. Taadupay day ta. Bayat asibibiyag tayo, ado apanubok ti dumteng kada tayo. Iso, sisasagana tayo ko mga rod, amang sarangat itanyaman adumteng kada tayo. Aduman ti dumteng nga bagyo, ngam adu tayo mat ngagtitinulong, tapno sarangten tayo dagiti panubok. Kang runaan na, di ti agsarday ngagkiddaw iti tulong ti namarswa. Taday ta ti kabilga na salaknid tayo, itanyaman adumteng iti tunggal biyag tayo. Gusto kayo launay, Sir Abel. Daitamot ti mangpatpatibker iti pakinakam Agtitinulong tayo amin kakadwa. Di kay agdanag. Tatumulong kami kini Asya rakabsat ko, kadagit imasapsapulyo, babaan iti tulong ti Diyos, tapno makabangon tayo amin. Agyaman kami unay ka, Sir. Agyaman kami. Sakbay ng agyaman kayo kanyak. Wenno iti asino man na tao, agyaman tayo pa nga umuna iti Diyos. Ta iso ti mangmangtad iti pigsa kada tayo amin, tapno makapagtitinulong tayo. Manong, simang putin dagiti in-order mong abono kas kadabin maimula. Nasayat nga rod no kasta. Upat atrak jadimtang manong. Paidiskargam nga roden. Kalpasan na, payabam dagiti mannalon ang nadadailan iti mula. To may dagalay ti abono kan bining aramatan dangag mula. Nagadot in-order mo manong. Kompleton dagiti yung usaran dagiti agmulmula. Masapul amay itid amin na masapul da, takasi damat. Sanda pa'y nakabaybayad iti nagadong inutang da nagmula iti kalabas. Ngam, nabagyo mat dagiti mula da. Iso ang masapul at tulungan tayo da. Ay nagadumot tintintad mo nga usaran mi nga agmula, Sir Abel. Tapnusan kayo matamarigatan, nana sumati. Nakasaysaya at ipuso yo, Sir. Naggasat kami ang nagbalin at trabahador yo ide. Takas kada kayo matlaang iti kinasaya at dagiti nagawanan akapututan nyo. Nagsaya at tinagtaudan nyo apuli. Nga aging gaita, ta itultuloy yo ti inrugrugida. Nana sumati. Ta sigun iti istorya dagiti dadakkel ko.
Kan dagiti lolo, kan lolak idi. Naidumduma at talaga ti kinaimbag tinagapwan nyo apuli. Iso ang nagdakas kami matlauna yan. No da kami pa'y nga awan mabalbalin na ti agbalin anatangsit. Wano dakas. Idinto ta nagimbag kayo akit kitaan me arumbang apagwadan me. Awan ngamin imposible no ti Diyos ti agari ti kaunggan tayo nana. Tano da Diyos iti biyag tayo. Maigiya tayo mat itinaimbag arumbang aramidin tayo itinaldaw kan iti tunggal maysa. Nanang, kitaan niyo oh. Nagpipintas ti tubo dagiti mula tayo. Uwan nga rod anak ko. Iso ahusto launay ti kanayon nga ibagbaga ni Sir Abel. Saan arumbang asumuko tayo, iti anyaman adumteng apanubok iti biyag tayo. Nanang, Tauray manupay day taabag yung aglabas iti biyag tayo. Kabailan tayo apalabsen as iti tibker. Taadamot pigsa nga ipapaiti na maraswa ka na tayo iti inaldaw. Tapno agbaligi tayo iti anyaman aganwat tayo. nanang, no makita tayo lang dagiti kakadwa tayong agmulmula, wan numan nalon, kat pumigsamot ti pakinakam tayo. Maalangaro dun, rugyan tanti agsibog, tanay sumikngutan. Wan nga rod, ang mga numarabyan tayo iti dalan. Nakaayayat mo't gamin akit kitaan ti aglawlaw, anak ko. Pasig ngamin ng aberde, manipod nagtubo dagiti mula. Saan akas idikalkalpas ti bagyo, apasig anagango dagiti bulbulong dagiti kayo, ken mula ti makita. Kaslasan tayon ang makabangon iti. Isu a husto lauray nanang. Bayat as ibibiyag tayo, andanam nama. Saan nga amin na panawan kat kalgaw? Taadda panawon ti kalgaw, ken addamot panawon ti matutudo. Apa nagungar dagiti nalaylay ken panagtubo dagiti na imula. Nagwapo mo tinday takabalyo, manong. Sika talaga. Kasano ko mga nagbalin nagwapo ti kabalyo. Nagwapo nga rod, manong. Nakayayat akit kitaan. Nabayag adyak pinatpatray. Isong enroar ko iti kwadra. Sige, manong. Patarayo mo. Tamangan nun nalipatan ng tagtaray. Gapo iti pan nakaipupok na iti kwadra. Adayamat kabalyo amalipatan na tagtaray. Anya nga iti among manong. Amangan nun day takabalyong ti kauna na kabalyo amalipatan na titumaray. Sika talaga, Asher. Dito ka pala nga rod. Ta pataraik man day ti kabalyok. Sige lang, manong. Tasi kaswak mo't dagiti daduma a kabalyo. Amo, may bibusan dagiti tingunan na ornong. Anya? Sa magmamanolangan nga aldaw, awanan ti may dato ni ti Diyos tayo. Apay nga rod, asan kayo pailang agarami di ti pamuspusan? Tapno saan ang maibos dagiti tinguan ang may daton? Amo, Agpampanunot ka kadi maron. Kayat mo kadi, tasikan ti idaton ko. saan, amo? Nukasta nga rod, agsapol kayo, iti ado ang napipintas adingwen ang mabalin ang maidaton, iti kaaldawan ti ritual. Pagsapulan mi kumama. Magamo kayon. Sana siyak ti pagdamagam iti dayta. Sika ti makaamong agsapol. Tano saan ka ang makasapol? Amomon. No anya ti mapasamak gan ka. Dalia, sobra kaditan anak ko, tanay, nasipngutan. Mayat nga minti agpaangin pay lang di tiruar nanang. Ay na, sobra kakit din dita, tairikop kumutun dagiti tawa ken ray daw. Sige nga rod nanang. San abale, talumamiis mo ti panawan.
Iso apreskulat ta di taunag. Umay kay nga rudan nanang. Sumrek tayo. Ay, oh my God, sumati. Nanang, anya ti kayat asawon day jay. Oh my God, darasam, sumraktan di tabalay. Nanang, madandanagan lahak. Anya ti kayat asawon ti kanalbuong anangag ta itay. Nagsubli ka di manan dagiti tagarwar akanayon nga umay mangririribo kada tayo. Ay na, saan kumamot Kakaisuna natal ng tibiyag tayo ditoy. Ita, nagsubli damanan. Mabutbutengak nanang. Uray siyak, pagkalmaan tatirik na ta anak ko. Akararag ta, tailisin na ta tinamarswa iti anyaman apaggan. Manong, adda ka naman ng tagarwar ang nagbasak-basak dito ayan tayo idarabi Anya? Nagado ka no adingwan ti inalada kadagiti agtartarakan iti dingwan. Irugida man lang ti mangriribok no kasta. Anya taramidan tayo manong. Sigurado asan nga agsardeng dagijay. Ken awan mo tararamidan dagiti otoridad. Takas labi na ibeanda tayo dito sitio Hebron. Dakkal ngamin ti koneksyon ti Pangulo dagiti tagarwar. Kastamot ti nagdinamag iti. Iso anatured damat nga garami diti may kaniwas. Manong. Sapay ko matasandan nga ulitin to may ditoy. Panagkunak manong. Ita, tayo rugida manin tiyo umay da dito ayan tayo. Sigurado asaanan nga agsardeng dagiti amang riribok itinatalay na iabiyag tayo dito sitio Hebron. Kabutbutang Sir Abel. Kaasimot dagiti napukawan iti dingwan. Gapoy ti aramid dagiti simalugman at tagarwar. Agreedam tayo, nana. Sir. Saan tayo agtalakit aglawlaw? Aganad tayo akanayon. Kan kidawon tayo ti kaasi ti Diyos, tapno protektaran na tayo itanyamo na kanito. Iti ima dagiti dakas sa tattao. Uwan, sir. Day talaang mat ti amok nga aramidan. Ti agkararag iti Diyos. Tapno yadayo na tayo iti pagkaan. Sige nana, panawan kayo pa ditoy. Takita akti kasasadag iti daduma kakadwa tayo dito'y sitio Hebron. Kumusta ti pagnayo? Adaw mat tinaalami adingun iti lugaran na panan me. Nang runay jay sitio Hebron, amo. Sitio Hebron. Iti ayan dagitin natatangken ti ulo na at tao. Kasta nga rod, amo. Nabayagay na saan tayo anak na panijay. Awan Apolos ti simurot kada tayo iti dayjay adiso. Gapo iti kinatangken ti ulo dagiti tattao ijay. Naimbagpait dagiti daduma adiso anap na panan tayo. Taado ti simurot kada tayo. Natangken na talaga ti ulo dagiti taga sitio Hebron, amo. Saan kayo ngagsardeng? No saan dalata sumurot kada tayo? Riribuken yu amin ida nga agingga nga awanen ti pagpilyanda no saan ati sumurot kada tayo. Ti Diyos tayo ti pudpudno. Isu asumurot dangarod kada tayo. Agpurusak iti natangayawid ko. Taday ito'y langan ti sidaan mikin ni nanang. Dalia? Ay! Allah! Pasensya kan, Asher. Nagigtuta ka talaga kan ka. Diyak amo nga da kagayam iti likudak. Oh my God, Darsa, aglingad ka. Asher? Dito'y talaan. Saan tang agputi? Tama nga numadlaw dang adda tao dito'y. Nagadun dagiti ang nakakabalyo. Tagarwar ka di manin dagijay. Sigurado dayta. Agsapsapul daman siguro iti biktima anda.
nakabutbutangan ditoy. Anyalangan ti mapasama kada tayo. Basta agan na tayo lata ka na yan. Tinasayat, oh my God. Itulod ka ni Balayo. Manglikaw ta mga numasabat tayo da. Ha? Darasam, agsakay ta ni ti kabalyo. Tapno dardaras ang maitulod ka ni Balayo. Dalia, nagkapwam. Apay nga italaan na kasangpot ka. Kunak numapan ka laang agpuros iti bunga dagiti natnateng. Kwa, nanang. Nana sumati, sumrek kayo di Balayo. Ha? Apa yun? Adaman nita agbasak-basak dito yung sitio Hebron at Agarwar. Anya? Sige nana, sumrek kayo di Balayo. Sika nga, Sir Asher. Agawid akmat nana, inak kita ni Manong Abel. Ang mga numakadanon ijay dagiti Tagarwar. Ay na, saan kumamot? Agannat kayo lang nana. Saan kayo arumrumwar dito Balayo? Uwan, sir. Dalia, umay kan anak ko. Sumratan di tabalay. Asher, aganad ka. Kakadua, natal na dito si sitio Hebron. Awan na pulos ti tattao eterwa. Wan nga rod, maron! Wan nga rod! Ala, mapantayo kadagiti kabalbalayan. Imposible nga awan ti rumwar kadakwada no saan tayo amapan kadagiti balbalay da. Dagiti lokong agnanad dito ay aglamlamang dakit. Namsaan da kami amay ng mga Ha, agturong dito dagiti nakakapalyaw. Tagkarwar lakid di dagita. Ay taramidag. Ang mga nudakas mo't taramidan da kanya. Ay nagsaring da ti batong ti balay ka. Ay nakasano na ito yan. Dakas samot ng taramidan da kanya. Ay makamulitan. Jaklat tarumrumar di ti balay ka. Baring no pumalaw ng tumatlay. Sino man tayo tatalitaw na umara. Dakas samot ng taramidan da kanya. Muaran, sino man nga talitaw na kuna. Iyon urayan ang makapungtuta. Anya taramidan. Alaga ka di asaan na rumuar di aking balay iti daytoy. Kaya't mo ka di adakdak spay taramidak. No asino man ti adaditaw nag. No di kay paila rumuar. Puurak ti balayo. Isa. Dua. Talo. Kasyanda. Di po orang ti balay ko. Lakay mo't gayam ti agnana iti daytoy abala. Aday, ti masapul yung kanyak. Sika, ti masapul mi. Anya nga ti masapul yung kanyak. Kaya't ko sumurot kay ti anyama, apagayatan mi. Pangasiyo, lakaya kong. Awanin na pulos ti gaway ko kada kayo. Awan tibtur ko itanya mga ramidin nyo kanyak. Kasyandak ko ma. Di kaagdanag, alakay. Saan da kamot nga anwa? Basta sumorot ka. Amin, ngay bagakan ka. Ha? Anya nga minday ta. Mabitlaan atoy. Kita no anya taaday ti daytoy aladawa. Ha? Jakbot mo awakan no nya dayta dayti ladawan. Kabut-buteng ti tsura na. Saan na nakabut-buteng ti
itsura ti Diyos ko. Anya? Dayta ti Diyos mo? Wen, kaya't ko, agtamad-kamad iti Diyos, apagtamtamdan mi. Saan? Iti ka naman. Diyak to agtamad iti demonyo at di Diyos. Exodo Kapitulo 20, versikulo 3, ngaging ga iti 4. Awan ti sabali a Diyos mo iti sangok. Di ka mga ramid iti maipaay kan kaaladawan a kinitikitan. Uray anya akatukad ti adday jingato sa dilangit. Wenno ti adday ti baba dito'y daga. Wenno iti danom iti uneg ti daga. Padaanan ti tuloy ti pakasaritan ana itampok ditoy. Pagsarmingan. Sound effects kan musika. John Dupais Jr. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Dupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Thank you so much, kadrama. No magustuhan nyo dagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here